najważniejsze. Są rozkazy, a nie wiersze, lecz niekiedy w wolnych chwilach nad poezją się pochyla. Z rozkazu serca pisane słowa o tych, co walczyć o wolność szli, o różach, których nie czas żałować, gdy płoną lasy od wielu dni. Z rozkazu serca pisane słowa na chwałę tych, co za gór i rzek szli, jak zakwitła nam pieśń.